Захаровез 3 ар талэсь азьло кунлэн уйпал улосысьтыз Удмуртие вуизы. Но али но паймо шаерамылэн тунсыко но аспӧртэм луэмезлы. Пусъё, туристъёслы татын мӧзмыт уз лу. Мы много лет работали и жили в Ханты-Мансийском автономном округе. Это страна Ханты и Манси. И вот сегодня решили посмотреть, познакомиться с обычаями, традициями народа, с которыми мы живём бок о бок. Куноос берло аръёс ӵоже тросгес луизы, верало Лудорвай музей-заповедникын. Солы юрттӥз «Туризмъя кэшбэк» федерал программа но. Та ӵектослы луыса, Россия улосъёсысь тунсыко интыосын тодматскисьёс путёвкадынызлэсь ог люкетсэ берыктыны быгато. Туръёсты басьтэм понна уксёзы берытске шуыса, лэся, калык ӵемгес ветлыны кутскиз, ӵемгес путешествие мынэмзы потэ, лэся, вӧзысь регионъёсысь городъёсын тодматско, культуразэс тодэмзы потэ. Шуэм потэ, али ӵемгес, дыр, адями луонлык басьтэ ар куспын ӵемгес потаны кытчы ке но, кӧня ке нуналлы матысь регионэ. А нош валляр аръёсы, может быть, одӥг пол араз но мынэ вал море дуре или мукет кыӵе ке странае. Кэшбэкъя программа азьланьтэмын, сое азьло сямен ик путёвкалэсь 20 процентэнзэ берыктыны луэ. Озьы путёвка 25 сюрс манет сылэ ке, 5 сюрс манетэз шыръяське, 50 сюрс ке, 10 сюрсэз берытске. Программае пыриськон понна путёвкаез 15-тӥ инвожоозь басьтыны кулэ, со понна уксё тыроно «Мир» картае. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».